Horimiya is back! Let's go! Okay guys, welcome to Horimiya, the missing piece, episode 1 reaction. To be completely honest, I don't remember Horimiya. I completely forgot about it and now I just checked and it's here. I have heard that it's not the second season, that it's just some scenes that wasn't included in the anime from the manga. So yeah. Let's just go and watch it. If you'd like to see full uncut and unedited reactions ahead of YouTube, you can check my Patreon. The link will be down in the description. And don't forget to check all of my social media through my link tree. And yeah, let's go. I completely forgot about the story. Like, how did it end? I don't even remember the names. Like, I know Miyamura and Hori. And maybe Toru, but that's all. もちろん全部覚えてるわけじゃない。ほとんどは色褪せてやがて消えていったけど、色づいたまま残ってるものだってたくさんある。 She's still so cute. 消えないけど。 Okay, I thought it was going to be the same opening, but I was wrong. I thought it was going to be the Kitto kienai kyo ba ienai moto dori ni wa mo dekinai. It began on the same word, Kitto. Kitto. Okay, it has a nice swipe to it. Mm-hmm. The drop is coming. Oh! Doshite? Why? Kaeshite? Give it back. Oh my god. Okay, I love this song. It's already in my heart here. Doshite? Doshite? Kaeshite, kaeshite. Horimiya. Kyoto. I plan to visit there. Yuki, tension takai wa ne. Yoshikawa, ochitsuki nasai. Okay, Yoshikawa. And Toru. Okay, so I got the names right. I didn't know Yoshikawa. I forgot her. でも中国の時より半ごとの自由行動が多いから楽しみ。そうだね。そういえば宮室さん、風呂とか大丈夫なの？大丈夫じゃないよ。これも旅行中風呂なし覚悟。女子はバス付きの部屋だけど、男子は大浴場だっけ？あと着替えとかさ。着替えはトイレ。 So he's just not gonna take a shower. No. Souvenirs, nice. Oh. Yeah, that's true. それもそうか。じゃあ今く、宮村も一緒に食べようぜ。え、あ、初日から土産とかないわ。さっきまでのハイテンションはどこへ? Class trip. ベッドがふかふかだ。でも夕飯までフリーって言われてもさ、やることないよね。Do you can go visit the boys' room? Oh, nice. And the boys are doing what? Public bath, boys only. Okay, and what group is
Miyamura in? Oh, good one. うちら夕食より風呂が先じゃなかったっけ？マジ？やっべ。宮村、風呂！え、やだ。後で入るから。おい、一本早くしろよ。詰まってんぞ。助けて、石川くん。He only now noticed. 宮村、具合が悪いんだよな。具合が悪いって、熱でもあんの？ジュ、宮村、生理だから。His boy! His body is not able to do that! Miyamura, I'm good job, right? Yeah. Good job. And goodbye. And goodbye. Hori-san, I'm a sailor. What did you say to the test 100 points? What did you say to the test 100 points? What did you say to the今日風呂どうすんのよ。生理でお腹痛いから入んな。じゃあうちらの部屋のシャワー使う？ユキ友達んところ行ったからまだ戻ってこないし。They have showers. Oh, those private showers. Oh, yeah. She mentioned that. 嫌なら別にいいんだけど。助かった。ちょっとドライヤー使いなさいよ。とてもじゃないけど、そんなゆっくり入ってらんねえっす。Wait, I'm confused. Is this around the time that they are together or not? Like, are they friends here or a couple? Hori-san, 困ってる男子がいたらみんなこうやって自分の部屋に入れちゃう。Okay, they are friends here. ダメだよ。入れないわよ。本当に？本当。俺は入れたのに。宮村はなんかあれだからなんか何も大丈夫じゃんだって何か Fine as hell You are fine as hell だって何もしないでしょなんでじゃあそろそろ部屋戻るね貸してくれてありがとう何かしていいって言ったらするわけMm-hmm. So they are friends here. なんで宮村以外を部屋にあげなきゃいけないのよ。タオル持ってきちゃった。おー宮村。ああ宮村も浴衣着ね。どこか行ってたのか。ああ、うん。Is he gonna tell them? あ、ほら、舞妓さんだ。指さすな。おお、舞妓さん。手を振るな。タオル、後で持ってくね。いいわよ、余ってるし。それより、今日どうするの？え？お風呂よ。もし来るならユキのこと。ああ、大丈夫。入りそびれた人は、後で入れるみたい。あ、そうなんだ。お待たせ。どうぞ。なんで？どう答えたらいいか。ずっと考えてた私がバカみたいじゃん。なんかちゃんと調べとけば。ホリ、お風呂入んないの？入る。23時までガッツリ。ふやけるよ。名残惜しいけど京都とはさよならよ。でも写真もたくさん撮ったし。あ、まだデータ余裕ある。ホリピース。ちょ、やめてよ。写真はプリントしてホリにもあげるよ。ありがとう。あ、これトールをいじってるイブラの巣だ。あの時はウケたわね。買い食いの堀だ。おー、キュート。Okay, this is a nice photo. またみんなで来れたらいいね。うん、宮村。修学旅行楽しかったね。そうだね。Okay, what was her name? Miyamura-kun? And why is he completely so? Okay. So this is the time where they are both together, right? Hori and Miyamura.
大丈夫、後で絞るし。ダメだよ、タオルで拭かないと。保健室行こう。 She's gonna see the tattoos、はい、先生いないけど勝手に使っていいのかな。 Okay, don't take the clothes off。 カーディガン脱がないの？うん、ちょっとすごく気になってるんだけど、どうしていつも肌を隠してるの？男子は体育の時ほとんど水泳を選択してるのに、宮村くんってずっとマラソンやってるよね。水泳時間にマラソンは会場だってそうだし。あ、仙国くんはいいの？なんで？そういえば仙国くんから聞いたけど、着替えもトイレか空き教室でしてるんでしょ？ねえ、なんで？実は女だったかと思って。そんなに女顔じゃないでしょ、俺。I mean you have long lashes、oh. そんなこと思ったんだけどさ、こういうの着れば腕がね。ああ、セーラー服は着るのにな。暇があっても着たくない。堀さんの考えてることはよくわからん。 No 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 入った。宮村悪い、ちょっと教科書見せてくんない？学校に忘れちゃってさ。どうかしたのか？今ダメ、ほんとダメ。違うんだよ石川君、これはね。うん、いいと思う。だからあれは違う。何、もう着ないの？また着ろよ。なんでちょっとセーラー気に入ってんの？前あんなに引いてたじゃん。違うっつー。 Okay, and this guy's name is Is this the 戦国？会長！戦国！ Yeah。 セーラーとブレザーどっちが王道？はぁ、やっぱさ、女子はセーラーじゃね？あのシルエットが何とも言えないんだよ。いやいや、ブレザーでしょ。君たちは一体何の話をしているんだ？あるだろう、男のロマン、女子の服のフェチどころ。ああ、服の好みか。そう、石川くんがセーラー服って言って聞かなくて。あ、じゃあ俺ジャージで。ちょっと足なんだよ。いいだろう、体操着。戦国、正直に言ってみろよ、本当はすくみずもだろ。いやそうなの会長、来いよ。違うわ。あれか、宮村はブレザー萌え。 She heard him それは分かる。 And she's going to take。 戦国くんはいいの？なんで？OK。 戦国くん、なんかモコモコしてね。そう、普通だよ。私が好きな細い体、痩せてるのを気にしてワイシャツの下に何枚も着込んだりして。嘘！なんだお前ら、知らなかったのか？水泳は選択だけど、男子は最終日に全員参加。聞いてない。 Everyone is going to see this。 ない限り不可。骨折は？早まるな、宮村くん。不公平だ、なぜ男子だけ？だろう、先生もそう。事情が違うわ。いつも思うけど、安田先生よく教師になれたね。頭いいからな、女子高生好きだし。早く捕まれよ。おい。OK, call the police now, call it, call it。 服脱ぎたくないの？俺にとって服は肌ですから、もう皮膚ですよ、皮膚。先生は俺の皮膚を剥ごうというのですか？そして炎天下の中消毒槽に投げ込むわけですか？スクープ、生徒の皮膚を剥ぐ残酷な高校。勝手に見出しみたいにするな。プールってあと4日じゃん、地球終わんないかな。あ、先生、俺その日見学です。お、what excuse？ 何、サボり？4日後だとちょうど被ります、28日周期なので。お前は一体何の話をしているんだ？あ、そうだった、残念だな。なんだ宮村君。先生、俺水着持ってないんですよ。おお、心配すんな、no. そういう生徒もいるから学校で水着レンタルできるようになってる。よかったな宮村君。よかったな。プール授業ねえんだ、あんたみたいなのがいるからだ。気づけ。Come on FBI show up。 堀と出会ってないだろう。舐めないでください、絶対どこかで出会うわ。運命舐めるな。4日後起きたら右腕が爆発してますように。別に風邪でよくね。じゃあもう風邪でいいわ、風邪で右腕爆発しますよ。いつもどんな風邪ひくんだ？でも会長はまだいいよ、水着になれるんだもん。宮村君は何を抱えてるんだ？
水着でプールに入るのと全裸で英語の授業を受けるのと一体何が違うというのでしょう。英語って担当俺じゃねえかバカ。俺も水着になるくらいなら公開ギロチンのがまだいい。まあお前らがいかにプールが嫌か分かった。佐々木先生にそれとなく伝えておくわ。ナイス。本当？年上には敬語使え。あざーす。生徒の要望に耳を傾け解決へ導くのが教師の仕事でしょうが。綺麗にまとめんな、自信なくなる。俺と会長は一切脱がないから。急に強気に出たが、でも理由があんまな。宮村君は生理、俺は爆破で損傷。以上。その理由で本当にいいんだな。よくはない。妥協に妥協を重ねた結果だ。めんどくせえな。もう暑くないのか宮村君。いや暑いよ。大丈夫大丈夫。こっちが暑いわ。しっかり掃除しろよサボり二人。はーい。はーい。足あっつ。会長サンダルは？来る前にレミに取られた。戦国も入れよ。誰もいなかったらね。戦国ゾーン。やったな。マリオマリオマリオ。ちょっとふざけただけなのに。ふざけてないでしっかりやれ。真面目にやってんの軟弱者。うお、きょうちゃん。うおって何よ。帰んの？女子は午前まで。じゃあね。あ、レミサンダル。やだ返せないよ。サンダル涼しい。涼しいよ。女子の声がしたぞ。何？あやさき生牛ちゃん。本当だ、可愛いな。さっさと水に戻れこのエロガッパどもが。 Yeah, I would be standing there too. Not gonna lie. よーやってっか。メシオメシオ。やめろよガチで迷惑。宮村暑くねえかそれ。だから暑いですって。なんでちょっと聞き飽きてんだ。先生はなんでここにいんの。上司帰ったから暇でさ。あ、男ばっか。そんなことだろうと思った。安田先生。寺島先生。補習の男子の教室をお願いしたでしょ。バカですかあなたは。まあバカ寄りです。4日前頭いいって言ってたのに。Well, that's true. He said that. 戦国は何？泳げなかったりするの？舐めるな。水中なら任せろ。もう水中がテリトリーっていうか、水中こそが自分の居場所っていうか、okay. なんで陸に上がったんだよ。俺も基本泳ぐの好き。健康体の見学人が言うセリフじゃないぞ。まあ宮村は入れ墨あるから仕方ないけどよ。シュー！このバカ！そういえばさ、戦国さんと宮村はなんで見学なの？めっちゃ元気。戦国は腕爆発、宮村は生理らしいぞ。they really went with these excuses. まあ夏だからな。爆発くらいすんだろ。And that's it? Okay. Let's listen to the ending. Okay, this song is cool as hell. I love it. Oh, cutie. Cutie patootie. Page 2 cooking class.Okay guys, that was it for the first episode of Horimiya The Missing Piece. Thank you for watching. If you liked my reaction, then press that like and subscribe button. And if you'd like to see full uncut and unedited reactions ahead of YouTube, you can check my Patreon. The link will be down in the description. Don't forget to check all of my social media through my link tree. And yeah, see you guys next time. Mata ne!